galkap thu, CNA pana a tai Captain Kimpi thu, tua hi a ciangin Zo Army thu tawmkhat gen nuam ing. CDF Tonzang Zo galkap i ci pen a khiatna a long form pen Chinland Kakuayi Tahphuai Tonzang Zo ahi hi. A masa in CDF Tonzang pen Tonzang myone buppi sunga a tengteng lut thei dia i bawl hi napi in, tua mi CDF Tonzang Tahphuai sungah kam tuam ham ci vai, Sim kampau hi ta zong, Thado kampaute ahi ta zongin hing lut nawn loin i sanggam Thado ten CDF Thado nga in Thado kawngsi nga ta. Tua ciangin Sim kampaute zong hing lut tuan nawn lo ahi zian. CDF Tonzang Tahphuai pen CDF Tonzang Zo galkap a i puatha ci pen leitung gambuppi i Zosuan tate hing thei un. Tua ciangin Captain Kimpi pen, CNA Captain Kimpi pen a zakhan nadinga, tatta bawah pana, a zakhan toto thei nadinga keimah hanciampih hi. Pu Suite hi ta zongin, Pu Ying Cungte hi ta zongin, tua ciangin, Pu Thawngte hi ta zongin, Pu Thet Nite kunga bangbang ci leh tami ko Zo a dingin CNA a million khat suah dingin Captain Kimpi pen, baw khat ei piahpih un, baw nih ei piahpih un, Captain ei piahpih un ka ci ahi. Hin, tua mah bangin Captain ciang nga in Tonzang ah tavuan ciah teitei un ka ci in Tonzang ka ngetpih in Tonzang ah tavuan ang ciah hi. Ahi hangin Tonzang ang tun ciangin CDF Tonzang Zo galkap makaipipa Zo Mumung pen hing le panin CDF Tonzang Zo galkap hing simmawh in CDF Tonzang Zo galkapte zong, a tavuan ciahna pan haw a nih vei thum vei bang, ang delmang. Tua mi hi ta hi in, Captain Kimpi pen, a muman na lo hi zian. Ken, tana tatmaha khawn, CNA te tatmaha khawn ngen dingin amah tatmaha khawn, tatmaha mu sa ding cia a sehna ka vaihawmna pen ka zoh teng kia in ama mawngmawng pen a dia bangmah ka vaihawmpih nawn lo. Tua hi a ciang ama le ama ang kisubung toto, ang kisubung toto in zute hing ne. Senam haw a CDF Tonzang Zo galkap simmawh. Tua ciang Phaitua haw a zong, CDF Tonzang Zo galkap simmawh. Tua ciangin ama, tote Pasian thugente nangawn zong simmawh. Tua ciangin, Tonzang myone, Zavom Cin haw nangawn zong ama son khah nuam. Hin tua a sen ciang tun ciang mipin Tonzang myone mipin, a deih lo a mudah hi. Hin ama le ama ang kisubung in a tawpkhana, CNA pana a tai ahi. Tua min a telsiam mahmah ding. Hin Captain Kimpi, thu pen ka ciang gen va. Hin tua ciang Captain Kimpi le CDF Tonzang Zo galkap lungvah kisai lo. Bang dia i cih leh CDF Tonzang Zo galkap pen a cil a pana gualzawhna kingah. Hin tammi CDF Tonzang Zo galkap min mawngmawng pen bangmah ci leitung bei dong kikhel lo ding. Tua mi leitung gam upia mipi ten na na tel ding uh. Tua hi a ciangin Zo Army pen, a min hoih lo hi. Ahi hangin bangbang ci leh cia ko CDF Tonzang Zo galkap ten minam khat ah thautawi nam nih a op sangin cia Khampat a kumsuk in Khampat a bangbang ci leh pum khat an lengvai cia va kisuai nuai ta, thu va kigen suh ta in. Hin vawh tu nga khat ka gaw uh. Tua cia ken bang ci gen ka hi ci leh, minam khat a thautawi nam nih op leh a kikap teitei hi, hi ken a tuih cong ka cian, ka zian, ka ya, tua ciang sian, tua ciangin, sahlam ah hi leh, i sanggam Thadote, tua ciangin Meitei galkapte. Minam khat a thautawi nam nih nam thum na le kikap teitei. Tua hi zian, tua mi mailam hun mamuna tawh bang maw ci leh, CDF Tonzang Zo galkap pen a kiphut masa hi ciang CDF Tonzang Zo galkap ah hong lut un len tahzian khat nang pe va hong kici. Tua mi pen ka kiho ciang ua bangbang ci leh, ka galkapte, ka makaite uh kim nai lo hi zian. Ka makaite hong tun ciangin hong kiho vang thu nang za sa va hong ci. Tua mi hi napi, ahi hanga tua a galkap makai a kim lo teng pen, Zo Army makai a kim lo gel pen, Cikha ZRA te tawh kimu in, Zo galkapte tawh kilem nading ci a thu a gen pongmawn ahi kingkeng lo. Tua mi pen Cikha ZRA te tawh kimuna uh pen ko Zo galkapte ing notkhia va ung hi ding. Tua cianga thau lawng 18 a ngah uh. ZRA ten thau lawng 18 a pia un Zo galkapte a langpan nading hi teltel ding cia ken ka mukhiat. Bang dia i cih leh tua mi thau lawng 18 sungah CDF Tonzang Zo galkap mualkawi a a si i Zo galkapte i thau nam ni nam thum pa ni le thum kihal. Tua hi ta zia in ei ei that ZRA te tawh kimu Zo Army te tawh leitung bei dong kigawm thei lo ding ci pen kigawm nuamna lei i musa hi lo. Bang dia cih leh ei ei that ei langpan ZRA te tawh a kipawl thau tawh a kipawlna pen bang tan Zo hi ta zong a kipawl thei om lo hi cin leitung gambup a Zo suantate tungah nang zasa ung hi, nang zasa ung ei. Tua ciangin CDF Tonzang Zo galkap min pen Captain Kimpi i CNA pana a tai Captain Kimpi i thugen tawh CDF Tonzang Zo galkap pen a min kikhel ngai lo ding hi cin, taya tawh leitung gambuppi Zo suantate thei dingin hing tangko nuam ing ei, ka lungdam ei.